El chin japonés, a pesar de su nombre, tiene raíces en la antigua China y fue un regalo para la nobleza japonesa hace siglos. Con su elegante pelaje blanco y negro, este pequeño perro era símbolo de estatus y compañía en palacios imperiales. Son inteligentes, cariñosos y tranquilos, perfectos para familias y espacios pequeños. Su expresión única y personalidad amigable los convierte en un verdadero tesoro canino.